Om Sriyam Bawantu, Sukham Bawantu, Purnam Bawantu. Om Ida Sang Hyang Widi Wasa, Sang Hyang Maha Agung, ring sajeroning kawéntenan sané hening miwah suci nirmala puniki, titiang angaturang pangastuti miwah pamuji, maduluran suksmaning manah majeng ring Sang Hyang Widi Wasa, antuk liahan wara nugrahan Idané. Mawastu ring rahinané sané becik puniki, titiang prasida nglaksanayang acara pasraman pamangku Preti Sentana Bendésa Manik Mas warsa 2025. Mangda prasida mamargi antar sakadi pangapti iragané sareng sami. Om Ida Sang Hyang Widi Wasa, Sang Hyang Maha Wicaksana, majalaran antuk pangala désa sané becik puniki, titiang nénten surud-surud anglungsur asung wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mangdané parikrama puniki mamargi antar rikalaning nudonin upakara upacara ritatkala ngamargiang panca yadnya ring wewengkon désa suang-suang lan mangguh tetujon ngulati kauripan sané rahayu, santa lan jagat dita. Prasida mapupul ri sajeroning Prati Sentana Bendésa Manik Mas Kabupatén Tabanan ngrincikan minakadi acara pasraman pamangku saking jero mangku Bendésa Manik Mas Kabupatén Tabanan. Niki sané sampun terdaftar nika akéhipun 134 jero mangku kadi asapunika. Ri sajeroning puniki taler sané tunasin titiang ri sajeroning tata titi pasraman puniki wantah Ida Jero Gedé Anglurah niki panglingsir iraga ring Pedarman Besakih. Inggih, acara lanturang titiang antuk sembrama wecana saking manggalaning linggih PHDE Kabupatén Tabanan, majeng ring linggih PHDE Kabupatén Tabanan, galah katur. Garjita pisan ring manah. Bilih-bilih kadi mangkin titiang nyingak puniki panglingsir sareng sami, napi semangat puniki kantun, cingakin titiang ring tata wedana duéné kantun jeg semangat ngayah niki sané marasa bangga titiang. Ring rahina kadi mangkin puniki ngaturang suksma puniki ring para manggala prajuru pasemetonan, riantukan sampun prasida ngawéntenang pasraman kadi mangkin. Niki sinalih tunggil sampun ngwantu titiang ring lembaga, nggih. Napi mawinan panglingsir-panglingsir titiang jero mangku sareng sami pasemetonan ring Bendésa Manik Mas puniki. Tetujon kadi puniki niki menawi sakadi saking panitia wau wantah ja mangda saling rumaket pasemetonan duéné. Ring galah becik puniki, titiang selaku Ketua Umum Preti Sentana Bendésa Manik Mas, dengan asung wara nugraha Ida Betara kawitan leluhur iraga sareng sami, acara pasraman pamangku Bendésa Manik Mas Sakabupatén Tabanan. Om Awighnam Astu Namo Sidham titiang buka secara resmi. Om Swastiastu. Om Ano Badrah Kretawa Yantu Wiswatah. Ratu Aji, sapisanan manggala adat iriki sané gumanti murdayang titiang, sapunika naler dané pamangku lanang istri, agung alit sané maraga suci sané gumanti baktinin titiang. Prajuru pusat lan kabupatén rauh kecamatan, sané sida rauh sané gumanti tresna sihin titiang. Puja sesanti ngayu bagia katur ring Ida Betara Betari, pamekas Ida Betara sané malingga stana iriki ring Balé Agung. Malarapan sih pasuécan Ida raris titiang kapica galah sida kacunduk sapunika. Masadu ajeng, masadu arsa, masadu pikayun. Malih bos-bos, napi sané pacang kabaosang pastika indik sadu kénten. Ten wénten manah titiang mriki jagi nantang, nyén anak cenik né teka madan jero gedé dija nantang ngajin pemangku di Tunjuk, nénten. Gumanti sangkaning pinunas panglingsir duéné riki, titiang nyarengin iriki wantah siring. Dari apa yang akan menjadi pokok, ten sapunika titiang gado-gado, iriki wantah pasraman. Nggih, dari kata sama dan pas kénten. Yén ten sama pola pikir, ten wénten pasné. Yén ten wénten pasné, kantun ramané manten. Nah, niki ja usan niki ten wénten api dados paling nénten apa yang titiang sampaikan wénten akidik sané anggén, napi wastané literasi utawi perbandingan sapunika. Ratu Ida Dané sareng sami, pastika akéh sané durung kenal, walaupun beberapa sané sampun kenal. Titiang wit saking Besakih, titiang pamucuk pamangku ring Pura Penataran Agung Besakih. Titiang Jero Gedé Anglurah Bendésa, madeg Jero Gedé ring taun 2023 ring Purnama Kartika, ring Purnama Kapat. Inggihan guru nabén titiang sugra pakulun mangda ten keni upadrawa, Ida Pedanda Swabawa Karang Adnyana. Swabawa Karang Adnyana ring Griya Karang Buda Keling. Titiang kapica nabé saking désa adat, panabian titiang ring Kasogatan, titiang ring Buda. Raris polih nabé saksi saking Ida Dalem Semara Putra Klungkung. Sapunika. Naler polih guru waktra saking pasemetonan Mahagotra Sanak Saptarsi. Titiang menawi yéning baosang, napi wastané bibit padi nika titiang persilangan sapunika. Nggih. Nah, indik latar belakang pendidikan mangda nénten tandruh, adi bang mik sing karuan apa né, apa dasar sekolahné jeg dadi narasumber di Tunjuk kénten. Titiang kebetulan polih beasiswa doktoral titiang tentang ilmu agama dan kebudayaan, tentang upakara lan upacara sapunika. Titiang tamat ring Unhi Denpasar, kebetulan titiang se-Indonesia, titiang doktor tercepat se-Indonesia. 2 tahun 8 bulan titiang puput kénten. Karena ngejar beasiswa nika, yéning lintang ring 3 tahun, titiang naur 50%. Mawinan titiang kejar ternyata puput 2 tahun 8 bulan sapunika. Nah, nika mawinan anggén titiang bantang, purun titiang matur-atur mangda nénten katandruhan sapunika. Niki juga menjadi pengalaman yang luar biasa bagi titiang. Napi mawinan dari sekian kali titiang ngisi ring Kecamatan Kubu, Singaraja, Jembrana, iriki pasraman tersingkat dengan pola satu kali mangda sampun puput sapunika. Niki kadi napi-napi rasanya lebih cepat dari mie instan niki. Punapi antuk seduh pang sida ngajeng. Napi malih jagi maosang pemangku. Yén ring kampus titiang 4 semester niki. Wau puput lah, sapunika. Kémaon nika bukan menjadi sebuah halangan, tetapi paling tidak napi sané diseringkan rahinané mangkin wénten pikenoh akidik. Napi malih kadi angga PHDI Kabupaten Tabanan maosang, wénten bisama-bisama sané patut kamargiang ring pasemetonan internal ring Bendésa Manik Mas. Ratu Ida Dané, para panglingsir sareng sami, titiang tertarik dengan doa utawi pangrastiti sané wau. Titiang nglungsur genah menawi titiang belakangi sinampura. Titiang lebih pada mengawali dengan konsepsi sané wau. Iriki wénten wau ring doa dué ring awal kabaosang tat sat. Dané jero mangku wénten uning napi nika tat sat? Sané uning wantu titiang. Nah, niki bener-bener bukan tanya jawab nénten. Karena kabaosang yén ring Rare Angon Tatwa lan Widi Sastra, yanana pamangku angujaraken kunang japa mantra Wéda tan weruh ring kasuksamané, nora ikang mantra. Sing dadi pemangku menyampaikan sesuatu yang tidak dipahami makna dan pengertiannya, kénten. Nika kocap ring sastra karena titiang maosang sastra. Mangkin wénten konsepsi tat sat. Tat punika artinya horizontal. Tat utawi itu, utawi tat punika kabaosang tatwa, puniki tat. Raris wénten sat. Raris wénten dibalikkan sat, wénten tat. Nah, niki sat itu pun kénten tat. Napi dadosné niki? Yén riki napi wastané tanda tambah niki? Tapak dara. Nggih. Tat puniki ngaran tatwa, sat puniki ngaran satua. Baliang raris sat tat, satua harus wénten tatwané. Mawinan satunggil dané jero mangku menyampaikan sesuatu sebagai satua tutur harus wénten tatwané. Ring dija munggah niki jero mangku kéntené raga. Adi nak melaspas makuh malu. Adi sing plaspas, suud plaspas mara makuh kénten. Nika pasti wénten tatwané. Ngudiang jero mangku nganggén gelung sangka, dados nganggén gelung panji. Di tataran penelitian titiang ring kampus tentang ilmu agama dan kebudayaan, budaya kesepahaman baru muncul di akhir-akhir setelah paritada ngranjing. Wau dané pemangku wajib nganggén agelung sangka, iketné harus di belakang. Nika baru-baru nika. Kalau 1890 di awal, ring foto-foto dokumenter sané wénten ring Pusdok, pemangku nika ten nganggén destar nika. Coba cingak sané lami-lami, pasti dibuka nak kala jagi ngaturang utawi muput upakara. Malih bos kita bahasakan niki. Nah niki, dari konsep tat sat niki, tapak dara punikilah yang menjadi dasar mandala sapunika. Yén ring Buddha Tatwa kabaosang mandala, yéning ring Siwa Tatwa kabaosang padma sapunika. Niki dados dasar pangastawa, yata dewa yadnya, yata buta yadnya. Asal anak macaru pasti ngedik widik baosna niki. Pertemuan ngedik widik nikilah yang disebut dengan titik nol pempatan niki. Kénten. Wau raris saking sunyataya mijilaken Sang Hyang Catur Loka Pala, saking iriki wau muncul empat arah niki. Mawinan wayang cengblong duwé maosang ten kena ben kangin kauh kaja kelod nak paling nika. Dados pemangku ten dados paling kénten. Untuk genah niki. Dija genah pempatné di angga sarira, dija genah pempatné antara tirta sané kagenahang ring sangku dengan pangastawa sapunika. Konsepsi besar puniki melahirkan dua konsep Siwa Buddha wau. Yéning rerehang ring Buddha Tatwa nika wénten tiga tingkatan. Kama datu, rupa datu, arupa datu. Mawinan pedagingan duéné pasti tetiga. Yén dipisah niki nap kala karya gedé, dija jani nagingin, di kama datu paling betén mamungkah ngaran. Buin kar ngaé karya di pailehan 10 tahun, 20, 30, disebut nubung pedagingan ring kama datu, ring puncak arupa datu, san punika malih mamungkah dari awal. Nikilah yang disebut piodal. Lingkaran nemu gelang, kénten. Terus ngodalin setiap 6 bulan. Ngodalin, niki muncul kata odalan, pengulangan sapunika. Nah, dari konsepsi puniki, yéning rerehang ring Siwa Tatwa, puniki segi empatnya. Yén ring Buddha Tatwa tinggal digeser segi empat berikutnya. Niki tetap menjadi delapan helai padma. Yén Ida Pedanda Buddha tedun mabumi suda mayama raja, pastika niki sané kakaryaning sepat niki. Nah, konsepsi dasar ring pemangkuan niki yang terpenting. Pemangku harus uning niki. Napi mawinan karena titiang gado-gado wau, karena satu hari niki 2 jam niki harus sampun puput. Mangku mantuk pang bisa, oh, yan mantra caru dini jemak, yan mantra karodalan dini jemak, makanya kanggiang niki singkat dan harus dipadatkan sapunika. Nah, ngawit saking iriki, iriki sampun pastika yéning ngawit dari timur, kangin, ten ngéten. Niki pastika sampun ngawit saking kangin, utawi dalam bahasa Jawi kabaosang wétan, utawi bahasa Sanskerta disebut purwa. Iriki purwa utawi wétan. Raris selatan disebut daksina atau kidul. Raris puniki kauh disebut kulon utawi pascima. Raris utara utawi lor. Iriki disebut madya. Raris wénten adah, wénten urdah. Nah, niki. Niki titiang nénten malih néntir dari awal karena pemangku iriki sampun panggihin titiang kadi penikan dané Ketua Parisada Kabupaten sampun nampek ring swarga loka niki. Ten perlu titiang néntir dari awal, cén dadi mangku ngapalang. Nah, kénten. Raris, Yéning jagi nganggén peganggan utawi gangga astawa, pastika sampun sesuai dengan warna. Yan purwa pasti warnané putih. Caru naler caru putih. Makanya niki harus di keluar kepala yéning dané pemangku. Uripné kuda niki? Lima. Niki uripné sia, warnané bang. Raris riki uripné pitu, warnané kuning. Riki uripné pat, warnané kresna utawi selem. Iriki uripné kutus, warnané brumbun utawi manca warna utawi wiswa warna. Nah, niki yéning jagi nglinggihang panca déwata. Yan mangkin gangga astawa berarti gangga muncar saking wétan, tininggalin telaga noja jambanganira, besi yang berwarna putih napi? Perak utawi selaka. Iriki temaga. Iriki emas. Iriki wesi. Iriki panca datu. Iriki déwané Iswara, iriki Brahma, iriki Mahadéwa, iriki Wisnu, iriki Siwa. Yéning sampun kadi puniki, kelakah Wéda mantra pertama sané pelajahin ring pemangku, sampunang buku ambilé nika. Wau kebitné buku tebel, aduh, kénten. Dadi mangku kuda karman sesari nika nénten ngidang apalang. Gangga astawa bisa 6 bulan, padahal yén nganggén kerplékan niki ampun langsung gangga muncar saking wétan, tininggalan telaga noja jambanganira selaka, tinanceban tunjung putih karena warnané putih niki. Padusanira Betara Iswara, pangilangan sarwa roga moksa ilang puput ring Iswara. Gangga muncar saking kidul, tininggalan telaga noja jambanganira temaga, tinanceban tunjung abang, padusanira Betara Brahma, pangilangan sarwa klésa moksa ilang, tlempungan bunga ring sangku. Wau kalih pé dueg mangku kénten. Gangga muncar saking pascima utawi saking kulon, tininggalan telaga noja jambanganira emas, tinanceban tunjung kuning, padusanira Betara Mahadéwa, pangilangan sarwa petaka moksa ilang. Rauh sama niki. Caru berat nika Jero Gedé, caru tinggal ngonék mangkin niki. Om indah kita sangkala buta putih ring purwa désan sira, Iswara déwatan sira, lima urip sira. Manis pancawaran sira, ajak sanak rabi muang putunira kabéh, kitanggap tadah séjin sira. Penek putih, maiwak ayam putih, inolah alayang-layang, satekéng saruntutan. Suud pujan mangku. Adi jeg orang ruwet-ruwet ngumpul melajahin caru 1 tahun mau. Sebenarnya dari konsep mandala niki pemangku sudah bisa membuat kelakah mantra wastané. Cuma sayangnya tidak semua guru, dosen dan narasumber mau menyampaikan niki. Adi mudah niki Jero Gedé ilmuné kénten. Bagi titiang tidak ada ilmu yang murah dan tidak ada ilmu yang mahal. Tapi bagaimana sesuatu yang mahal disajikan menjadi murah dan mudah dimengerti, itu guru yang mahal, kénten. Kénten titiang dan punika. Nah, raris disampuni polih ngedik widik catur loka pala, iriki mulai pun wénten panyirang ring ngedik widik di mandala yang kedua. Yén saking kangin ke kelod niki wénten kelod kangin kabaosang, namanya adalah Jenian. Dewanya Maheswara. Iriki disebut nama desanya napi wastané niki? Neritia Desa. Dewanya Rudra. Niki Wayabya. Dewanya Sangkara. Iriki Ersania, dewané Sambu. Yéning uning niki, napkala dané pemangku jagi nedun Ida Betara ngubeng, mangda tedun ring parhyangan, ngawitné ampun saking riki. Om Iswara Purwantu Dewam Geniantu Maheswara Dewam Brahma Daksinantu Dewam Neritiantu Rudra Dewam Pascimantu Mahadewa Wayabyantu Sangkaranca Utarantu Wisnu Dewam Ersaniantu Sambu Dewam Madya Siwa Dewam Adah Sada Siwa Dewam Werdah Parama Siwa Dewam. Bin duang duagang mangku. Bisa ngambil sesari sedikit-dikitnya 100.000, kénten. Dengan konsepsi tiga niki, setelah menyebut nama dewanya, menyebut senjatané. Iswara Purwa, Bajrastra, Dupa, Agnian, Maheswara, Brahma Gadastra, Nritya Rudra, Mosala, Pasa Pascima, Mahadewa, Wayabya, Angkus, Sangkaranca Utara, Wisnu Cakrasta, Ersania, Sambu, Trisula, Madya Padma. Sudah jelas niki, Madya Padma, Adah Dwaja, Werdah Cakra nika yening lengkap. Ampun masang senjata ring Ida Betara. Mangkin pasang saktinya. Iswara, Uma Dewi, Maheswara, Laksmi Dewi, Brahma Saraswati Dewi, Rudra Santani Dewi, Mahadewa Sasi Dewi, Sangkara Warahi Dewi, Wisnu Dewa, Sri Dewi, Sambu Dewa, Mahadewi, Madya Ditya Chandra Dewi, Sawitri, Gayatri, Uma Tatwa, Durga Masarira Dewi, Arda Nareswari, puput niki. Piodalan ageng mangku dueg nika, kalau kerplekane niki ten perlu ngentenang HP terus. Kenten, kalau kerangkanya niki dipahami. Nah, dengan memahami mandala linggih, makanya dane pemangku pertama kali melinggih pasti nganggen puja sarira. Om Prasada Satiti Sarira Siwa Suci Nirmala ya Namah Swaha, sebelum Ananta Sana, Padma Sana, Dewa Pratista. Iriki katanya, kata per katanya maknanya Om Prasada, Prasada nika Padma. Mawinan pura sada nika artinya pura yang dibuat dari padma batu utawi padma saking paras. Prasada Satiti Sarira. Berarti sarirane raga dados padma. Siwa Suci Nirmala, iriki karlinggihang nika Ida Betara Siwa mapragian Sang Hyang Suci Nirmala. Enten. Konsepsi pemangku puniki sane dados dasar wantah padma niki. Dadosnya dane pemangku lanang lan istri tetep nganggen niki. Yen ngarya ulap-ulap pasti nganggen dasar padma sebelum dasaksaranya. Nah, enten. Nah, raris mangkin nglantur ring silaning dane pemangku. Pemangku ring Tabanan dados memudra napi ten? Dados? Nenten. Berarti selama niki dane pemangku sama sekali ten nganggen mudra? Nenten. Yakti niki, ampunang mogbog-mogbog. Yakti. Men yening nuju ngastawa nenten nganggen genta, sapunapi sikap tangan duene? Amusti karana, nika napi wastane, pekak mangku, yen kadi puniki napi wastane? Amusti karana mudra, mudra niki. Ados maosang ten mudra, berarti kene mangku driki. Wenten tiga tingkahing mudra sane dados kaanggen antuk dane pemangku. Niki mangda ten disalahartikan niki. Niki amusti karana mudra. Amusti artinya mengepalkan tangan dengan ibu jari hidup. Kara ana dua yang berbeda, dua-duanya mewujudkan bentuk yang sama. Mawinan niki bertemu. Kalau sudah perintah dari pengenter nika, tangan due amusti karana, berarti kadi puniki. Kita banyak yang tidak taat perintah. Ampun amusti karana, kadi puniki tangane. Niki napi wastane? Dewa Pratista Mudra. Pemangku dados niki napi ten? Tuh, nguda tunian orang sing mudra. Nggih. Niki wastane napi? Anjali Mudra. Anjali Mudra, Dewa Pratista Mudra, Amusti Karana Mudra. Niki standar tiga. Niki anggut-anggut ulian sampun uning bapan ten napi ten. Itu yang kadang-kadang niki pola dasar yen wenten tingkah iwang berarti kelanjutannya akan cenderung salah. Kenten. Mawinan tiga sikap dasar tangan puniki, yening Amusti Karana Mudra niki boleh dipakai oleh siapapun. Angga welaka, rare, pianak dados niki. Dewa Pratista Mudra diupayakan dipakai oleh mereka sane sampun maeka jati. Bedanya napi? Yang Amusti Karana Mudra tan wenang nganggen sarana, ten wenten sekar riki. Apan patemuning ibunte lan bapante tan hana sarana, ten wenten, ampunang sekar genahne driki. Kenten, yening Dewa Pratista Mudra, Dewa Pratista medal saking windu sunia niki nol niki. Nol, kenten anak-anak nika maosang. Kenapa? Karena saat ada tiga komponen penting yang menyebabkan kelahiran. Ibun ta, bapan ta, ragan ta niki sunya niki, kamulan ngaran Déwa Pratista wau iraga niki kara ana tadi. Kita niki sané memohon saat riki wau wénten sarana sekar yata asep. Ten. Mangda ten nyanan niki sesuatu sané kemudian dari sastranya benar, kemudian karena ten, akhirnya mawetu ten pas. Mangda pas niki. Mawinan wénten ring dija medal Sang Hyang Aji Saraswati, sastra tah, guru tah, swatah. Sastra dija menék to, pang sing raga ngaé-ngaé, makanya pemangku dari kita nika tiang kidik ten cumpu sareng dané PHDI wau, sedikit ten sami. Karena pemangku bukan calon pemegang tiket swarga, calon pemegang tiket neraka. Élingang nika. Karena hanya pemangku yang berani berbohong pada Ida Betara, iraga kan ampun paling sai-sai. Coba nika, Ratu Betara niki wénten panjak dué rauh ngaturang sebit sari. Kedék aturné ageng, panglungsurné adi ngaturang bedik bani nagih liu. Coba. Nah, seharusnya sapunapi? Tidak ada permintaan di balik persembahan nika kabaosing banten. Kénten. Tapi begitu ada permohonan nika disebut pinunas. Jangan kita yang ngaturang banten terus kedék aturanipun ageng panglungsuripun. Mangda dirga yusa, panjang yusa, urip waras, ngéten. Nah, tetapi itulah wujud doa. Kalau doa pasti kata-kata yang terbaik. Bénjangan nika ampun. Icénipun kerahayuan manut kadi swadarmanipun, ngéten. Jadi berikan beliau sesuatu yang sesuai dengan apa yang harusnya. Karena saat kita memohonkan dari 12 jenis pemangku, kita berubah nih kan. Bukan menjadi mangku pemongmong utawi mangku pandita, menjadi mangku usada utawi mangku balian. Kalau menjadi mangku balian, kita sanggup menerima karma orang lain demi kesembuhannya. Nika bedanya. Yén mangkin kedék aturan ageng nunas dadi mangku balian, iraga niki sanggup iraga kan nerima pahala buruk dari orang yang dimintakan. Kénten mawinan ada 12 jenis pemangku, dari pemangku pura, pemangku pemongmong, pemangku jan bangul, pemangku dalang, pemangku tukang, sampai terakhir pemangku kortenu. Kénten. Kortenu nika bukan berarti pemangku prajapati hanya ngurus bangké manten, ten. Memiliki kemampuan khusus dengan tugas khusus nika kortenu nika. Dan tidak mau menyampur adukkan dengan yang lain. Kalau mangkin kan akéhan pemangku dados dokter umum. Nggih, nyukat karang iya, ngalih duasa iya, padahal ngalih duasa nika pemangku bujangga wastana. Pelilindon sasih iya, mara ngejer sasih jemak lontara, yanana gejor ring sasih sada, Betara Iswara mayoga, kedrika manten baca. Belakangné wenang sang pemangku nangun yasa kerti ring pempatan, ten nyak gaé bantené, tapi ramalannya dibaca. Ki tugas berat dané pemangku. Nah, dari 12 pemangku niki mangda ten beralih fungsi. Nah, sané wau élingang dané pemangku nganggén Déwa Pratista Mudra. Pateh ring tingkahing lanang kelawan istri. Mangda wénten lobang niki. Pertemuan lingga kelawan yoni kara éket. Tegep niki lingga kelawan yoni. Yan anak istri sampun mapragayan yoni, mangkin arya lingga mawinan matimpuh ke depan, bukan tanpa maksud nika. Mangkin kan anak. Kayak niki beratnya, apapun alasan dané pemangku rauh, wah, tiang nak mangku sangkaning kepanasan nika Jero Gedé, sangkaning Ida Betara, apalagi ditunjuk oleh Tuhan. Jadi jangan macam-macam ngaku dadi mangku belog di PBMN, sampun. Di saat Anda sudah berani mengambil menjadi pemangku, konsekuensi Anda jelas. Dedemen kawana, wih, Jero Gedé, tugas Jero Gedé harus dijalankan. Tugas pemangku harus dijalankan. Takona mani, Kak, adi macaru biasanya ngeruak nganggon manca, adi berunggun kan nganggon Kak, nganggon urip 33, uli ja teka urip 33, Kak. Itu harus dijelaskan secara ilmiah. Di saat manca sata tidak bisa, karena memang tidak memungkinkan ngarya manca sata, buatlah eka sata dengan urip berunggun. Dengan uripnya 33, penggabungan dari 5, 9, 7, 4, 8. Niki mawetu urip 33. Kénten. Oh, berarti dados alitan Jero Gedé, dados Widi Sastra maosang, yan ten sida angarya pabangkit kula gembal, sekar taman wenang. Yén cening sing ngidang gaé pamekit mula gembal, sekar taman gaé. Sing ngidang cening gaé sekar taman, tumpeng 21 gaé. Sing ngidang tumpeng 11 gaé, sing ngidang tumpeng lima cening gaé. Sing ngidang pras pejati cening gaé, amun sing ngidang daksina gaé, amun sing ngidang canang, amun sing ngidang mabakti, amun sing ngidang matirta, amun sing ngidang matirta, pada mangraga. Menapi karena sudah bagiannya sudah diberikan pilihan. Terus nagih ngaluh kan niki. Mawinan tidak salah kalau akhirnya inti upakara kadi nguni menjadi tren di zaman sekarang. Penelitian disertasi titiang nika. Bagaimana fenomena krematorium, tanda petik niki titiang nénten maosang jelék becik, tan, dengan pengabénan. Krematorium itu adalah pengabénan yang diambil dari sastraning Danang Manjli dan Dumanang Manjli. Bener nika. Tapi kenapa harus ke krematorium? Nika sikat diri. Nah, cobaan di sétran raga ya génang banten Danang Manjli. Bani kan Mangku Prajapati ngorang sing sah ning ngabénin purun kénten. Kénten Mangku Prajapati niki. Artinya tetap saja sama. Cuma ego kita ten nyak, yén jumah ngabén cenik nyanan kedék nggih nyama braya. Ke kremasi apa berangkat bangké teka Betara kan nika fenomenanya. Yang dadi bener pang 2 jam pang dadi Betara, mayatné kari gebrus ke kompor bangkit. Coba nih ke pola pikir kita seperti itu. Berarti ya dia hanya sekedar numpang lewat, realitanya seperti itu. Coba mangkin mémé bapané madué carik linggah, pai mara mati misi mesen di sini. Ning, ning, mani nyan mémé mati, da nyan mémé abén jumah ke kremasi nyan mémé aba. Niki fenomenanya dané pemangku harus mulai niki. Punapi antuk napi malih ring kecaping sastra, yadnana wong mati bener geseng juga pramangkin yadyapi tanpa biya swasti ring agni. Napi malih dané pemangku ten dados pendem manesin karang désa, artinya di saat pemangku diadegkan. Anda mau jadi pemangku, berarti ada konsekuensi besar di balik itu. Patuh kén anak malinggih, yang dados antuk ring PBMM sampunang malinggih ke susu. Sekeneng dumun, di idup itu ngampun di urip. Di lebar, di mantuk nika sira kan tanggung jawab. Ya. Sulinggih kantos ke kremasi to amat. Coba nika dumun, titiang bukan pro dengan Ratu Pranda, dan karena ngabén titiang Pranda, dan. Tapi saat kita kemudian mau mengambil konsekuensi menjadi sulinggih, persiapkan diri untuk mantuk. Karena sulinggih nika nak malinggih nika duduk manis, pang ada sané ngelayanin, sira sané ngelayanin, rari angon niki. Tapi mangkin disalahartikan, banyak sekali oknum sulinggih, pangelah pemangku dadi sisiané akéh. Ten karuan niki. Karena angga sulinggih nika sang patirtan, sang amariaran, guru susrusa. Griya niki wajib mencerdaskan rari angon niki. Énten. Nah. Dané pemangku wénten ring tataran niki. Berarti batasannya sesuai dengan aguron-guron, mawinan niki penting madué guru nabé. Ke pedanda sira iraga manabé. Penabén secara tidak langsung muncul adalah di saat wénten prosesi ngaskara. Yén niki ngabén pasti ke ngaskara? Nggih. Nggih. Nenin manggihin ngabén ten ngaskara? Nenin? Nenin? Ni wénten ring bapak titiang ring bukit? Ngabén kocap ten ngaskara ten. Durung nenin panggih dasar sastranya, titiang sampun coba ketaken tiang apa nan tunasin Ida Sulinggih dasarnya mangda becik antuk kénten. Karena jangan sampai kita berbicara salah, wénten dasar yang menyebutkan oleh salah. Dané pemangku, mic-nya disiapkan karena niki ngelantur hanya beberapa menit manten. Malih sorry titiang wénten lunga, bukan karena laris dan wénten pemargi. Sané wénten saur pitakén langsung manten. Nggih, durus. Durus, sané wénten durus. Durus. Nggih, durus. Nanti kita langsung anggén bahan. Durus, durus. Ka mangku. Nggih. Om Swastiastu. Swastiastu. Titiang lantur kemanten. Sané kapertama sakadi pangawit wau. Sané tunah titiang wénten pemangku nénten kaabén puniki. Kaabén. Kapendem. Niki sapunapi? Yén manut sakadi kecap sastra sané panggih titiang, Jero Gedé ngendikayang wau niki ten napi malih éka jati. Sesama puniki sepatutnya ritatkala padem makin cepet dibakar makin becik. Nika sané kapertama. Sampun kénten sané kaping kalih niki jati ring daerah pegunungan utawi ring genah sané kapuput antuk pemangku kémanten nénten wénten pengaskaran. Pengaskaran, nggih. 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 Sané kaping tiga, titiang niki genah ring singkuh pisan. Nggih. Yén patut ring dedudonan titiang ten dados ngamargiang utawi nguningayang wangi rauh ka bebangkit. Bebangkit, nggih. Sakéwanten ring genah titiang puniki wénten keluarga-keluarga tertentu. Rauh catur, nggih. Napi malih sané maulu ring Bongaya. Nggih. Nika pastika sampun jangkep antuk bebangkit, pedudusan, nggih, nyatur niki. Nggih, catur, nggih. Niki kémad anah titiang, termasuk wénten ring keluarga tertentu panggih titiang. Niki taler ngamargiang sané asapunika. Nggih. Ritatkala titiang kaolam niki ampun yén titiang orang tan, nggih, tan becik dasan. Sakéwanten sané margiang titiang manut sakadi sané ngwintarang titiang Ida Pranda. Nggih. Duaning titiang aturan ayah ring Kahyangan Dalem, titiang tunas ring Ida Sesuunan ring Kahyangan Dalem, Ida sané muput, titiang mantah ngamargiang. Nguningayang manten. Nika tetiga sané uningang titiang, suksma. Inggih. Niki langsung manten malih bos, yéning wénten angkat tangan manten, mangda ten lintang niki, karena keasikan bercerita ngelantur. Apa yang menjadi poin dasar sané anggén geguat ngiring medalan. Nah, mangkin yéning maosang yadnya niki tidak bisa kita lepaskan dari panca yadnya nika. Berbicara déwa yadnya pasti wénten buta yadnya, ten wénten nak ngaturang bedur, ten ngaturang sor, pastika. Wénten yadnya, wénten manusa yadnya, pasti ngaukin nyama semeton pang nyarengin ngamargiang nika. Yén ngelah ajengan aturin ajengan, yén madué saté jatah aturin saté jatah. Nika manusa yadnya, rauh sang ngamuput pemangku polih pras utawi penguleman nika juga wujud resi yadnya rauh sesari kénten. Jadi dalam konsepsi yadnya tidak bisa kita pisahkan. Wau maosang peganggan sampun medal sampai ke pitra yadnya karena satu kesatuan niki. Nah, iriki pemangku tan wenang kependem. Geseng juga pramangkin mangda ten niki. Yéning ring Yama Purana Tatwa jelas nika teksnya. Yan ana wong mati bener, yan ada nak ngalain beneh, gitu. Ulian usia tua, sakit, nika beneh matene. Dan sangkaning ulah pati, salah pati, nika geseng juga pramangkin. Pemaknaan ngeseng ring Bali, nika wénten sané kabaosang loka dresta lan sastra dresta. Begitu berbicara loka dresta, dija genahné niki. Karena pamargining loka medal saking lelima, wénten lima dasarnya niki. Pertama, sruti, semerti, sila, cara, atmanastuti. Begitu berbicara serut, berarti kadi penikan Kak Mangku wau, ring dija dasar sastrané, Yama Purana Tatwa maosang. Ki sruti. Semerti pemaknaan. Yang di India anak ngaben borbor soto langsung anyudna abuné ten ada atma pratista puja secara khusus, tetapi hanya puja manten. Titiang 12 hari polih beasiswa irika untuk belajar niki ring India. Mawinan apa yang dilakukan di India jauh lebih bagus yang dilakukan di Bali. Yéning titiang. Karena bener-bener pemargin adat budaya nika ngajegang Sang Hyang Sastra. Sila, wah, riki loka dresta wau, dija tongosné. Di Besakih ten dados makar secara fisik nika. Mawinan yata pemangku, yata sulinggih, yata jero gedé tetep kependem secara fisik. Tetapi pemargi upakara rauhing geni pralina nika mamargi sami. Makanya irika identik pengabenan di Bali kemudian di-grade-kan kembali dari sawa prateka ke nyawa wedana. Dibuatkan pengawak-awakan mayat ten sapunika, yata kusa pranawa, toya pranawa. Nika dari 14 jenis pengabenan. Nah, mangkin yang titiang garis bawahi kadi penikan jero mangku wau, pemangku yening sampun memberanikan diri menjadi pemangku, konsekuensinya adalah jelas di saat mantuk seda, pastika harus dibakar. Dengan cara upakara bagi desa yang boleh dibakar, dipendam dengan pelaksanaan pembakaran walaupun mayatnya dipendam. Yang tidak boleh berarti hanya dipendam biasa. Tidak melalui proses pekingsan di geni atau pengabenan paling kecil. Niku yang tidak boleh. Napi mawinan? Karena badan Rare Angon ini dibentuk untuk matching dengan Sang Hyang Siwa sane kaangonang, kénten. Kita sudah masakapan niki, mawinan kadi ring Tabanan lebih identik masakapan Widi niki. Kita sudah menjadi bagian dari Ida Betara, sama dengan nganggén bija. Bija ngaran biji, biji ngaran kumara, bibit niki. Mawinan mantran bija, kum, kumara, bija. Berarti unsur Siwa yang kita ambil, kita letakkan di badan kita, patut kuangen. Ida Betara kita wujudkan lebih kecil, pang dadi pempen di kantong, kan akéh semeton Tabanan di kantong pempen kuangen. Pang Ida Betara ada di dadanya, gitu. Kénten. Maka unsur kesiwaan niki yang di saat mantuk harus dilepas kembali dengan tirta panca geni, gitu, utawi pralina dari Ida Guru Nabe. Mawinan dilepas unsur cit sane wau niki wau, mangda nénten manesin désa, kénten. Karena unsur aksaranya niki bisa menyebabkan panas, sapunika. Nah, raris pengastaran. Kénten. Yén ring lontar-lontar manut sane titiang pelajari ring kampus dan penelitian di berbagai tempat ring Bali, rauh ke Julah. Julah nika ring Singaraja dengan tradisi kunonya. Pengabenan nganggén pemangku, kemudian ten wénten pengaskaran beberapa tempat dan ngaskara di beberapa tempat. Yén manut sastrane sane aturang titiang, di saat badan disucikan, maka roh harus disucikan. Dasarnya napi? Catur asrama. Brahmacari, grehasta, wanaprasta, bhiksuka. Seluruh orang yang manut dengan tata titi agama Hindu harus dados sulinggih. Nika katanya harus, kalau kita ngomong harus nih. Ayatnya. Jadi dari brahmacari, grehasta, wanaprasta, bhiksuka. Saat hidup ten nyidang dadi sulinggih, maka dalam proses kematian, wénten kabaosang upakara diksanisasi yang disebut pengaskaran kuna abhiseka. Saat itulah roh ini disucikan sebagai sulinggih. Jadi, makasami niki calon-calon sulinggih, entah sulinggih sekala atau sulinggih niskala. Kan niki sami calon-calon Betara Hyang Guru. Wau ampun ketua dué ring Tabanan pun mulai nakut-nakutin dané jero mangku. Niki jero gedén dué nak pemangku penglingsir ring pedarman ring Besakih. Harus kenal, napi mawinan harus kenal? Mangda ten ampun dados Hyang Raja Déwata, rauh ke Besakih ten kenal ring sané ngaturang bakti. Cunnya lambat niki kénten. Ratu Betara niki titiang sampun kenal niki kak tiang saking Tabanan rauh tangkil langsung polih niki kénten. Nah, niki contoh niskala. Sekalanya tinggal nelpon. Jero Gedé titiang empat bis niki sida ngranjing ke Penataran Agung. Yén ke Penataran ten nyidang beli, yén ke di parkir nyidang gitu nanti. Telepon titiang ngelintang ajarang. Nika wujud kenal, yén ten kenal ten. Ke Besakih ngeluh raris pih ngaba banten raga uli dalam puri orina. Majalan karena ten kenal ajak Jero Gedé. Coba begitu meleren, nawegang Pak tiang jagi ring Jero Gedé. Oh, durus-durus kénten apa? Ngalerang tapi harus berhenti di ke pang ten mogbog kar muspa kan nguluk-uluk. Berhenti dumun jagi mawarih, warih dumun nak ring pinggir margi usan nika lantur kan tidak bohong nika kénten. Nika jalan keluar yang nuju ke Besakih kénten. Oke. Ring papat punika, pengaskaran puniki yéning kecaping sastra pastika. Mawinan yéning pamargi pangabenan yatra pitra yadnya kalanturang antuk atma wedana, pahamnya paham siwaistik driki. Mawinan yéning anak ngeroras utawi memukur utawi nyekap pastika nganggén puspa lingga. Lingga nika siwa, puspa nika bunga, ngaé lingga aji bunga, kénten pemaknaannya nika. Dasar lingga marupa yoni nganggén pering, nganggén tiing niki, kelilit antuk don bingin. Kénten niki unsur kesiwaan sampun muncul. Yén wénten mangkin maosang pangabénan tanpa pangaskaran, ring sastrané ten wénten irika manunggal nika. Brahman, Atman, Aikyam nika, yéning muspa kan Atma Tat, Tat wau nika, Atma Tat Tuatma. Sang Hyang Atma mapitutur ring jatinnya, kénten artiné atma tatu atma nika. Kénten, mangkin yéning jagi ngunggahang Hyang Raja Déwata mabalik niki. Kénten, niki Sang Hyang Atma mawali ring Sang Hyang Siwa kembali niki. Yén ten wénten upakara pangaskaran, proses dalam proses catur asrama tidak dilalui niki. Kénten, napi malih baosanga wénten sampradaya sinampura niki oknum yang cukup dengan bernyanyi saja, Hyang Raja Déwata ampun dados betara, nika kanggiang ngarya sendiri-sendiri, ampunang bakta ke désa pakraman, raga madué puseh désa dalem, madué prajapati, élingang kahyangan tiga nika papat ten tetiga. Puseh, désa, dalem, prajapati nika mangku kahyangan tiga, asal mendak mangku kahyangan tiga, papat nika kénten. Kénten, karena Ida Betara ring désa, tedun ke tengahing sétra ngaran Durga, tedun ke pamuunan ngaran Berawi, kénten niki ring lontar gong wesi nika, kénten. Mawinan dané pemangku, jangan hanya koleksi cincin manten akéh. Buku tumbas nika. Mangda akéh madué buku anggén nyerem-nyeremin anak-anak rauh. Begitu rauh, apa ketakonan? Padahal belum pernah baca buku sampai selesai. Nika kadang-kadang kénten. Titiang yén ten dipaksa oleh guru besar titiang, Prof Wayan, sebelum menyelesaikan disertasi harus ada 80 buku yang dibaca dan dirangkum, ten puput tiang waca. Jujur, selama hidup titiang wantah sembilan buku yang pernah tiang baca sampai selesai sebelum S3 nih. Sané tios-tiosan titiang hanya baca glosariumnya aja, belakangnya nih kecet. Wah, telah bener kita. Asal ampun dampingin buku tebel ampun ten kénten. Ten sidang, walaupun ring jero, ring rumah wénten lontar peninggalan anak lingsir nika satu kamar nika. Nika yang banyakan kekawin dan lain sebagainya. Ada Sutasoma titiang punya tiga seri, Ramayana titiang punya dua seri. Kolektor Jakarta sampun sempat mau tukar dengan satu mobil nika. Karena tahun 18-an nika, 1800 ditulis. Jadi seperti nika konteks sastra. Nah, raris sapunapi yéning nénten ngaskara, titiang anjurkan jangan. Tetapi kalau driki wénten loka dresta yang bagi mereka sangat diyakini, kénten, kadurusang. Tapi dané pemangku harusnya riki sampun berpikir bahwa pemangku yang ngabén pastika wénten pengaskaran. Nah, raris punapi yéning pemangku pendaem muput catur, nah nika solusi yang terbaik kadi penikan pekak mangku wau. Matur ring pelungguh nabé, atau ring dija dané pemangku ngayah utawi ngiring, yén ring dalem lungsur ring Ida Betara Dalem. Pundut wangsupadan Ida jagi muputang sraja karya nika. Nyatur dados sakémaon cingakin caturné, ampunang lintangan ring catur rebah. Takénang dumun. Yén catur niri nglinggihang asta dasa siwa bukan nika. Kadi napi setrumé terlalu tinggi, selop tangané nika tipis pun nana niki. Kénten. Akéhan nyemak gaé dadosné nika. Yén ampun catur sari, catur kumba, pedudusannya pedudusan alit, silahkan. Mawinan dané pemangku setunggil muja pangastawa muputang bakti pasti ngunggahang toyanya ring surya nika kewajiban nika. Unggahang nyanan tirta nika dados tirta pamuput sunia. Élingang nika mangda ten tulah. Ampunang karena akéh madué mantra, apal ring mantra, ngédéngang mantra, ternyata artiné ten uning, hati-hati nika. Mawinan dasar punika pemangku harus uning ring tetuek, tetujon. Yan anak memakuh, ngudiang tujuané. Ngranang kuat dari kata bakuh. Nyén déwan tukangé, nika sané tunasin tirta. Ida Begawan Wiswakarma. Berarti Ida né muputang, kita hanya ngangon Ida, kénten. Ampunang pura-pura iraga né muputang mara suud muput melaspas, mai dueg mangku muput melaspas né. Padahal kita hanya ngangonang Ida Betara. Pakulun Paduka Betara Begawan Wiswakarma, Nini Citra Gotra, Kaki Citra Gotri, manusan Paduka Betara ngelungsur wajik tangan, wajik cokor, pinaka tirta pamuput pamakuhan. Menawi wénten salah bongkol muncuk, salah pepalihan, salah lelaitan, Begawan Wiswakarma ngicénin panyupatan, paumahan mawi guna manut kadi kawigunanipun. Selesai nika. Apin liunang mamantra amunika sesarénné kénten. Apin lantangang masih amunika tetuekné ampun uning, napi malih midep raris ring puja pangastawa. Maleletik ka purwa nangkil ring Hyang Iswara, wah, lebih bagus lagi nika. Tapi élingang pemangku ten dados nyerem-nyerem. Karena beda tipis antara serem dengan resem nika pang ten. Jero Anglurah Bendésa sané wangiang titiang, pengurus kabupaten, provinsi sané taler sané kusumayang titiang, jero mangku lanang istri sané prasida rauh ring galah puniki taler sané dahat suciang titiang. Titiang kénten, perkenalkan diri, titiang Mangku Mahardika saking Pejaten kénten. Rauh titiang puniki, titiang polih uleman ngrauhin wénten pasraman pemangku kénten. Kang wénten jagi ngwéntenang, artinya ring pasraman nika pacang ngwéntenang sakadi diklat-diklat kénten, nglantur kénten. Sakéwanten cuma satu hari niki kénten. Saran titiang majeng ring pengurus mangda nglanturang niki pasraman niki mangda wénten titiang ngamolihang materi kénten. Niki titiang sampun ngamolihang buku tuntunan ngaturan piodalan. Sampun niki, sakéwanten wénten sané takénang titiang ring buku puniki, menawi sampun, artinya agem-ageman menurut kepemangkuan Bendésa Manik Mas, napi punapi, munapi buku niki wantah presta iriki kéwanten niki, kénten. Nika takénang titiang. Duaning setelah titiang wacén kidik-kidik ring buku puniki, wénten sampun bagus niki, wénten kirang-kirang, kénten. Sakadi sané kauningan ring kénten iwau ring kénten nika nganggo tirta Gangga Muncar punika, Jero Lurah sampun nguningang wau, sakéwanten wénten béda niki ring buku niki, nénten pateh sakadi sané kawedar wau kénten. Sakadi taler ring ngambil genta nika, genta nika nénten kalanturan antuk mantra Rare Angon kénten. Nika pitakén titiang napi niki buku puniki pinaka agem-ageman Bendésa Manik Mas punapi dresta riki niki. Nika pitakén titiang. Terus wénten iwau taler ritatkala pacang ngantebang upakara, pemangku nika mangda malinggih masila kénten. Wénten biasane nika nénten wénten genah mangku punika ja icana kursi kénten kénten. Napi dados, napi nénten nika yéning nganteb upakara nika ring kursi kémanten kénten. Nika pitakén titiang, suksma galah walian titiang. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih, indik buku puniki, nika sampun aturang ring pengurus duéné, nika literasi, artinya bacaan yang banyak, nanti disesuaikan. Titiang makta buku putih nika, buku putih nika titiang pipil, nika pengaksamanya ada di halaman paling belakang nika. Mungkin pencetaknya salah menaruh paling depan. Nika tiang buat tahun 95 nika. Cuma diperbarui untuk di Kecamatan Kubu, Karangasem, nika untuk mengisi materi dari Kementerian Agama, titiang selaku narasumber nika. Nah, nika titiang buat 95 hanya untuk piodalan alit dan bersifat internal, tetapi sampun dipakai untuk umum karena ten wénten menyentuh fanatisme sektoral di Wangsa, ten wénten. Nika ring buku putih nika susunan penganteb piodalan alit. Yang titiang tekankan dalam susunan nika adalah dari cara duduk sampai dengan menyelesaikan upacara. Kénten. Nah, kalau untuk buku yang kuning, nika lokal jenius riki, duén semetoné riki ring Tabanan, kemungkinan muatan lokalnya yang banyak, kénten. Sehingga pateh kadi nikang ring dané jero mangku wau, ada beberapa yang mungkin tidak pas dengan beberapa literasi buku. Nah, yéning ring buku putih nika, sané anggén titiang nika Weda Parikrama sareng Sangkul Putih Kusuma Dewa, kénten. Nika jelas nika, mungkin ada salah ketik nika redaksional manten. Nika silakan dipakai, buku napi pun dibaca dados kémaon menempatkannya mangda becik. Sapuniki dané pemangku sareng sami. Misalnya ring peganggaan, kalau ring Buddha disebut peganggaan, ring Siwa disebut Gangga Astawa. Tirta niki bisa dipilih nika. Kalau tidak bisa yang panjang Gangga Muncar, bisa dipilih dari pertama Suda, Dwitiya Suda, Tritiya Suda, Caturti Suda, Pancami Suda, Suda, Suda Wariastu, tirta sudah selesai nika. Cuma ten anut yan mangku kanti ngantebang odalan mara klenengan pertama suda, dwitiya suda, tritiya suda, suba pragat, ten cocok antara banten arepan. Wénten biakala, wénten durmangala, wénten prayascita, wénten pangulapan, wénten lis. Niki anggén pokok, walaupun dané pemangku sampun mempelajari, oh, pangrampet puja Siwa Sutrem, dados, tapi anutang. Ija karanggon Siwa Sutrem, bo misi soroan gedé. Jo gaya pisan Siwa Sutrem yadnya pawitrem parama pawitrem prajapati yoga yusya bala mastu teja purnam gohyanam triguna trigunatmakam puput kesiap masih anak ané ngelah gaé mé Ratu Betara. Bantené masuci gedé dan lain sebagainya, riki wénten. Mawinan pilihan dané-dané jo mangku ampun uning ring pertama suda, tincapang ring Gangga Muncar. Uning Gangga Muncar, tincapang ring Gangga Dewi. Gangga Dewi Maha Punyam, Gangga Salanca Mandini nika yang satu bait. Malih Gangga Dewi Maha Punyam nika dua bait. Pancaksarem sembilan bait, sané kén biasané anggén. Pancaksarem mahatirta pawitrem papanasanam parakoti masaranam magadam bawet segaram sampun puput nika. Sesari satus-satusan dua né misi né. Galah nyak luung nganggon tenda, natis. Tambahin punika pancaksarem param brahmam pawitrem papanasanam mantran teh paramatnyanam lagi delapan bait. Sama dengan anggén yang dupa. Om dupa dipasra ya namah swaha. Ang dupa dipasra kan ampun puput niki. Yang dua kan mangku bin tambahan. Om ang amerta dipa ya namah. Om ung Wisnu mang Iswara ang lingga purusa Sri Guru Jagat Pati bio namah. Om ang Brahma Sandya namo namah. Padahal fungsinya sama. Bukan payas, tapi yén ampun singkat-singkat cocokang ring waktu galah. Bekaruan panas gedé, ujan gedé, péh mangku misi nyeruti bin. Oh, om ten pegat-pegat om né niki. Nyama ten waham-waham niki. Kénten makanya mangku selaku leader memahami nak kéngkén né, nak menggal-enggalan pun karuan nak majar-ajar. Jero gedé titiang nak puput ring panataran kantun ka Lempuyang luur, titiang kantun ka Sila Yukti. Né jani makejang tirta dari awal karya. Suud Gangga Dewi, Gangga Muncar, suud nika Balawerdi Sakti Karanam, suud nika Mertyunjaya. Ten jelas waktu nak niki mawinan yang kadi ring Penataran Agung, titiang pagi munggah nika ampun puput tirta, semeton rauh tinggal mengaksama lukat, ngiring ayah abang, gamel sekar dué, gamel asep dué. Pukulun Paduka Betara Sakti ring Penataran Agung niki wénten saking tunjuk pedak tangkil nangkilang yang raja déwatanipun sampun puput ring upakara Atma Wedana. Manut kadi swadarmanipun, icénipun pamargi rahayu, manut swadarma kantun maurip nawi wénten kirang langkung, lungsur titiang geng pangampura ring Betara. Menika manten kirang langkung pras katur, eka wara, dwi wara, tri wara, catur wara. Suud nika bisa ambilné jinah malih ring kénten niki jero gedé kénten malih. Karena memuaskan mereka yang tangkil ketimbang om-om né akéh ten ngerti nak ngudiang ya tangkil kénten. Mawinan seberapapun posisi puja mantra dané pemangku harus nyonteng. Harus nika. Ampunang sok-sok dueg. Ten madaging nyonteng. Asal ampun puput pangastawa dué, ngiring mangkin ambil sekar yata asep dué, ayah bakti dué sami. Atur uning ampun ji basa se. Pakulun Ida Betara sami, Ida Betara ring pamrajan puniki damuh Betara ngaturang pangawangi piodalan alit. Napi ya sida ben ngorang. Icénipun keselamatan kerahayuan, pamargi rahayu ring darmaning urip lan kauripan puput nempun nika. Kecuali nak moton, yan moton pang seken tawang. Mangda ipun urip waras dirgahayu, mawat kawat, matulang wesi, makulit waja to. Kéto tunasnya deh. Lantang tua kan ngerti dadi niki lah ilmunya pemangku disebut aji kara éket. Kara nika kekalih, éket nika bersatu antara sang kasembah lawan sang sinembah. Amun raga ngaba banten biar mangku, om sing ngerti né nak éngkén mangku né. Suud ngayah abang bin Gangga Muncar saking wétan éngkén bulak-balik mangku kéto. Makanya kerangkanya niki yang harus dipahami. Ini ngwacén di mana yang terlihat lebih bagus, durus. Kadi Panca Mahabaya. Yén dados antuk pemangku sampunang ngenahang genta nap kala wénten pamargi pamelisan. Ngamargiang prasista durmangala sampunang pademna suaran genta niki. Karena panca suara niki mengiringi pamargi pertingkah. Walaupun ten mijep puja mantra yang lain, tunasang nika dengan bahasa se, pakulun Paduka Betara manusan Paduka Betara ngaturaken tepung tawar. Biakala, durmangala, prayascita, terus nika. Yan midep raris Panca Mahabaya niki malih anggén. Panca Mahabaya Purwa Desaya Iswara Dewaya Sweta Warnaya Bajra Hasraya Nglukat Anglumbur Sakweng Mala Papa Petaka Rat Buana Kabeh Sriya Nama bin mriki. Panca Mahabaya Daksina Desaya Brahma Dewaya Rakta Warnaya kénten. Niki minta izin ke Dane Guru Nabe. Segala sesuatu dikoordinasikan sareng Ratu Pranda. Nggih, mangda wénten sepat siku-siku. Nyanan pang ten apin orina ngayabang bebangkit nyanan drika. Pakulun Paduka Betari Durga, Sang Yama Raja, Sang Wil, Sang Pisanca, Detya, Sang Raksasa, Dewa, Sang Yoni Sakti. Ngerti tan nika? Nguda Ida Betara rawang tanpa kita pernah tahu bagaimana setrumnya kénten. Mawinan dane pemangku patut ring jero suang-suang madué genah suci ten iwang titiang nak nué nika. Kémaon harus mengerti sira sané iring ke rumah. Ampunang Betara Prajapati karyana daksina linggih, linggihang ring kamar suci puun iraga. Kénten? Karena voltasenya berbeda. Napi mawinan disebut sanggah pemerajan? Karena pecahan setrum kita nika. Dari gardu induk kemudian gardu kecil, wau meranjing ke rumah tangga RT niki sesuai dengan voltase yang dibutuhkan. Mangkin Ida Betari Durga sané malinggih ring Prajapati bakta mantuk pun iraga nunas ke dalam ped yang voltasenya niki 1 juta ampere bakta ke rumah, panas ring rumah karena kabel kita tidak sesuai dengan energi yang dibawa. Sira Betara Prajapati, sira Sang Hyang Dalem Ped yang diperkecil niki tarik dados Sang Hyang Kala Raksa. Iraga ampun madué tunggun karang. Tunggun karang ni sing ten baktin ne idah-idah ngrereh tunggun karang kan niki akhirnya pekarang ni ten uningin. Mawinan lontar gong besi malih siki harganya 18.500 ring Gramedia. Tumbas nika ten malan ring lanjaran satu bungkus. Kénten. Niki karena titiang sareng semeton purun doktrin tiang ten ngadol buku, tapi tumbas ring toko buku 18.500 nika siki. Lontar gong besi wastane. Nah, raris dane pemangku sane wau, dari konteks sastra puja mantra weda nika élingang. Pancasilaning Dharma Kepemangkuan nika wénten iksa, sakti, desa, kala, tatwa. Iksa nika harapan, né ngelah banten né kéngkén tujuané ngulem pemangku. Pang pragat katur banten né. Sakti, nah riki pemangku harus uning ring sakti. Sakti ngarania ikang sarwa jejana lawan karya. Sakti nika ada beberapa fase, napi dana pertama pipis. Sing dadi sugih matapa lacur, ten dados lacur matapa sugih karuan, sugih ngelah mobil papat, umahne ngreneb, gedongne nganggon prada. Begitu memene mati ja kakremasi aba memene. Ambat ya nistane nika dengan alasan modernisasi, waktu sing ngelah, yan jumah biaya mahal, sakti anutang mangkin. Setelah dana napi wénten bala, kekuatan, jak kuda raga manyama, jak kuda banjar sukadukan raga, bekaruan raga jak molas ngaé badé, baatné 2 ton ten mresidang ngranjing, walaupun wénten roda bermasalah nanti. Kénten. Désa genah kadi wau dané jero mangku lihat lokal jeniusnya, yén ring Tabanan ten dados nganggén sulinggih di beberapa daerah pegunungan, ajegang nika pastika wénten bujangga Bali utawi siwa pamuput, tirtané tetep harus anggén. Yén suang-suang pura drué mrajan madué wénten siwa krana sunia, élingang yas nika nuju odalan. Biar Ratu Pranda sulinggih sané muput, malih bos puput pangastawan Ida margiang tirta siwa krana utawi upakarana sunia, kénten. Setelah nika wau tirta saking surya utawi tirta sané kapendak ring kahyangan suang-suang. Kénten. Raris wénten kala, kala niki waktu. Waktunya naler uning mawinan dané jero mangku harus ngagem kekalih. Surya sangkala lan candra sangkala. Begitu berbicara surya sangkala dan candra sangkala, kembali ke titik tengah niki dibagi dua. Dari 24 jam dibagi dua menjadi 12 dan 12. 12 jam waktu matahari, 12 jam waktu bulan. Mawinan ring surya sangkala candra sangkala mawetu paweton. Orang lahir nika. Sampunang nganggén Masehi, berbeda, karena kalau Masehi 18 jam matahari, 6 jam bulan. Mawinan akéh salah weton. Alit-alit duwé kéngkénang bayuh pang 100 bayuh karena energinya tidak pas nika. Kalau peralihan hari nika adalah jam 5 ngungsi jam 6, galangan pis bolong akéténg. Nika sandining Sang Hyang Baskara Dipati. Nika napkala Ida Betara jagi medal kénten. Nika pujanya Surya Sewana kénten. Mawinan 12 jam niki kalau Bali, patoan Bali, dari jam 5 utawi jam 6 semeng nunian, rauh jam 6 malih bos, nika peredaran matahari. Begitu jam 6 niki wengi, 6, 7, 8, 9, 10, 12 masih wengi, 1 masih wengi. Kalau ring Masehi, begitu 12 lebih 1 detik kan ampun berubah. Disebut pagi. Niki pemangku mangda ten iwang, mayuh oton. Peweton di hari Minggu, oranga Senin. Planetnya ten cocok nika kénten. Yén Raditya nika, Radit artinya matahari, dibawa ke bahasa Inggris disebut sun. Dumunan wénten bahasa Bali kan bahasa Inggris nika. Mawinan Sunday artinya hari matahari, planetnya matahari. Yan ana wetu ring Radite tingkahnia kadi Sang Hyang Surya, yan gedeg jeg gedeg ya ngenah. Yan lega jeg ngenah ya lega kénten. Ten milih-milih timpal nya ané sugih, lacur, jegég, pokokné ajak aja kénten. Kalau dia lahir pada hari Senin, Soma. Planetnya Soma, bahasa Inggrisnya man, bulan niki, Monday. Kalau orang yang lahir di hari Senin, hari bulan nika lebih menyembunyikan diri. Ya gedeg basangné nu kenyem-kenyem, kenyem-kenyem ya. Kénten. Kemudian yang lahir pada hari Selasa, Anggara. Anggara mudah tertipu. Kadéna patuh nak lén sara iya kénten. Ngelah pipis timpalné nyilih, padahal iya ngelah to kén banga kénten. Karena menganggap orang lain sama seperti dirinya. Kalau Buda nika pencerahan, lebih keras dari Soma. Kénten, cuma berdekatan dengan hal-hal gaib nika Rebo. Nika dija wéntennya ring lontar pewacaan, ten perlu ngrereh balian karena sifat matahari, bulan dan lain sebagainya dibawa. Ngantosang pasti Kemis niki kan, yang lahir hari Kemis, nah tutup dumun, mangda kayang niki tiang undang malih pang orang hari Kemis kénten. Dané pemangku sareng sami, pengetahuan puniki sebenarnya wénten ring internet, ada beberapa penelitian titiang dengan teman-teman terkait kepemangkuan. Nah, cuma titiang sedurung ke sineb karena niki tidak diberikan batas waktu, titiang selalu memakai acuan. Nah, niki ampun hampir 11.30, ring penikan Ratu Pranda Nabe. Nanak Jero Gedé, aja sira midartayang Sang Hyang Sastra ri galah malipa. Da nyén cening liunan nyatuang sastra di galah basangé seduk, kénten. Nyanan sing karuan apa, kénten. Mawinan niki ampun wajah-wajah seduk, mangkin galah naler galah malipa. Titiang isi lagi satu item. Élingang dané jero mangku, titiang cumpu lan setuju ring semetonan Bendésa Manik Mas, panatik setuju titiang. Kémaon panatik nika harus madué modal. Modalné napi? Pengetahuan dan uang. Dados raga panatik, wah, raga mangku né, dadi sing raga ke rumah anak mati, rumah pang takon kén panak adorin, "Adi Pak sing dadi ke umah anak mati, Pak?" Gitu. Harus bisa memberikan jawaban. Karena ring kecaping sastra kabaosang, sang eka jati pandita tan wenang ngrumanjing ring pekarangan wong pejah. Jelas sastranya nika. Kémaon ampunang titikné drika. Nika wau koma. Tan wenang ngrumanjing ring pekarangan wong pejah yan ten weruh ring aji panusangan. Mawinan aji panusangan niki yang perlu dipelajari. Wénten raris guna dresta utawi loka dresta, pemangku kayangan diberikan prioritas lebih désa driki, misalnya kadi titiang ring Besakih. Mangku kayangan tiga ten dados, wénten mangku khusus sané ngamargiang, silakan becik nika. Tapi jangan sampai nyaman iraga ngalain sing maupakara kadi bener. Kénten, dados iraga panatik tapi uning pateh kén Ida Sulinggih, Ida Pranda muput ring genah anak ngabén. Dados ngranjing genahné ten, pasti Ida ten ngranjing ring genah nyepel aba batang. Dan dados rika kénten, niki etikanya. Napi punika aji panusangan? Yéning sastrané wénten ring internet manten buka mantra aji panusangan nika medal ampun. Aku anganggo aji ketomoh, mangseng-mangseng aku pangawaking setra, suka kang akasa lawan pertiwi, aku tan ana keneng letah letuh lara roga muang wigena, kenten. Nika bagian dari teksnya. Kemudian kalau tanda pelaksanaan ring lapangan ring Bali nika ngobagang toya ke cap-capan dapur, nika aji panusangan wastane. Kenten. Mangda ten nyanan takon ngudiang ngobagang yeh ditu, Pak, kenten. Ten nak mula keto, kenten. Jadi tatuanya ten mamargi, satua manten margi. Mangkin sapunapi antuk satua ada, tatuane pasti wenten. Nika dane pemangku ring kepanatian nika elingang. Sira sane keni sebel cuntaka, pemangku ten kening cuntaka. Kenten. Nika manten mangda among-amongan duene naler becik. Ngiring sareng sajeng melajahang angga, titiang naler mengisi diri untuk pembelajaran. Yening ten diundang juga ke Tabanan, naler titiang sapunika. Enten sida antuk titiang, karena titiang bingung niki apa ya, kar banget akehne tiang beli nawa, beli. Kudang jam tiang maan. Materi apa? Pokoknya materi Klungkung niki jero gede, napi nika serombotan dari A sampai Z, kenten. Waduh. Niki sampun nggih. Kadi sapunika, menawi sane prasida katur ring angga panglingsir titiang sareng sami, pastika kirang pisan ri sajeroning atur-atur lan napi sane atur uningayang titiang. Sane mangkin, galah waliang titiang dumun, napi kantun wenten galah, Beli? Oh, kantun wenten malih satu, yening wenten saur pitaken sedurung waliang titiang ring dane panitia iriki, dane jero mangku. Oh, wenten nggih, durus, durus dumun. Om Swastiastu. Nggih. Mula, titiang saking Piling, mangku saking Piling. Piling. Penebel. Penebel. Wenten jagi takenan titiang. Jadi sampun titiang kenten wacen buku sane goda rikiring buku kuning. Wenten ane manut takenan titiang, indik ngamargiang yadnya piodalan. Ari sampun pangresikan mamargi sampun puput nika, wenten mangkin lantur mamargian ngantepan piodalan. Sane piodalan niki ngangge pedatangan duur sareng pedatangan beten. Beten, nggih. Indik ya tetuekipun nika pedatangan beten sareng duur nika wantah ngundang buta sareng ngundang dewa. Nggih. Yang sane takenan titiang, nggih, sapunapi tudonan pamargi yadnya piodalan, napi pedatangane dumun margiang, napi banten piodalan. Nika manten Ratu Ngurah. Nggih. Suksma. Inggih, dane jero mangku kantun wenten galah malih 15 menit menawi. Kerangka umum ring dane jero mangku jagi ngastawa utawi jagi nganteb piodalan, punika pastika ring tiga kerangka niki, trikona niki, utpeti, setiti, pralina. Utpetining sembah, setitining sembah, pralinaning sembah. Elingang niki. Ngawit saking paganggahan rauh ngamargiang prayascita nika ring utpeti. Dari sikap duduk ngarya tirta ngamargiang pamrasita. Elingang, pamargine naler pateh kadi punika. Yening wenten tepung tawar, asta empu sarining wisesa tepung tawar angilangaken sarwa mala. Nika fungsi dari tepung tawar berarti mersihin. Yen jagi margiang ring kemanusan puniki dados wajik tangan. Dagingin toya anyar, pertama suda dwiti sida, cuci tangannya niki. Usan punika ngamargiang bia kaonan utawi bia kala. Nini penampih kala, kaki penampih klesa, kala wasana, pak bia kala, sang kala buta sweta, sang kala buta habang, sang kala buta pita, sang kala buta kirang, sang kala buta hamanca warna. Kita anggap tadah sajen sira pak bia kala ketedun berarti. Yen kepelinggih berarti ngamargiang ring sor. Yen orang yatma manusa natab ke cokor. Usan punika dur mangala, kata dur mangala berarti kemarahan, dur ring perut, mawinan natab ke weteng. Dur mangala angilangaken sarwa kadurmalan, sebel kandel lara roga mawi kena ring awak sariraning manusa. Yen ring parhyangan naler sapunika. Kemudian prayascita wau natab ke munggah. Mulai dari Siwa Duara ke atas puniki. Guru reka tanaya tanayanira ngaturaken prayascita, mresitaken parhyangan dewa, palemahan pawongan, saluiring bebanten muang saluiring kemanusan. Om ano badra kertawa yantu wiswatah, wau rika wenten nika. Artinya pikiran yang baik datang dari segala penjuru. Begitu berbicara biakala, semoga langkah kita baik, kénten. Tujuan dari biakala nika. Durmangala, semoga pencernaan kita sehat. Prayascita, semoga pikiran yang baik datang dari segala penjuru. Pangulapan pangambian ke prarai, mangda awet muda dan awet tua. Nika tujuannya. Nggih. Kalau sudah tua pasti nagih pang awet tua. Pang ten énggalan lingsir kénten. Awet muda mangda awet muda. Lis driki komponen utamanya busung mareka maringgit wénten tetiga irika. Tipat pusuh amusuh, tipat tulud anulud, tipat lepas anglepas kénten. Makané pemangku cingakin dumun serati duéné. Cingakin lisné amun ten madaging tipat tulud, tipat lepas, ampunang liunan mantra. Tipat tulud anuludaken sarwa lara papa petakaning jagat kabéh, bekaruan ten misi tipat tulud. Bo catet ring Ida Betara Yama, pemangku mogbog. Ten madaging nika teh. Makanya pemangku harus menjadi praktisi uning ring upakara walaupun ten midep ngarya. Makanya cutnya nika antara serati dengan pemangku harus cut nika. Napi bantené jero serati niki, niki, niki. Suci dué, suci napi. Amun ampun suci sari tigang tamas, yata midep nganggén pangastawan kurusia, cingakin nika madaging pisang napi ten. Riki suci ageng madaging pisang serobong kekalih ten. Nika makanya wau dados nganggén nika. Tan kelebetan tulah lawan carik muang pamiji, ulun aminta wara nugraha muja paduka Betara Pakulun. Om Kurusia Maka Walacak Pertanjala Maka Padma Yang Dewa Saha Puspalinggam Padaning Yang Walacak Sang Hyang Wisesa Sarwa Resi mapan sira makenti manik kencana duka suun Betara Kala Sakti Pakundan Betara Gana Sakti pisang Sang Hyang Kumara. Nika sudah jelas nika. Pemangku ngaé-ngaé orang atur pisang terus misi pisang, catet bin kén Betara Yama mogbog tuh. Makanya calon masuk neraka pertama dané pemangku ke. Jangan macam-macam, jong mara midep kurusia paidah-idah. Ada suci, ayah bang suci, kurusia mau lacak. Bekaruan suci cenik. Kénten, nika dané jero mangku. Artinya di saat kita mampu tetap niki. Nah, setelah puput niki mulai sampun pedatengan nika kedulurin antuk upasaksi. Pada setiti selalu diawali dari upasaksi niki. Upasaksi. Pastika dané pemangku nguntap Ida Betara Surya. Pakulun Paduka Betara Surya Chandra Ulan Lintang Tranggana Sang Hyang Triodasa Saksi. Manusan Paduka Betara hangaturaken bakti upasaksi maka runtutaning napi niki? Puja wali pangaci-aci piodalan alit. Ledang Paduka Betara mapica sinar galang upasaksi lamakana ngamangguhaken sidaning don, kan nika tujuan upasaksi. Bahasa upasaksi artinya moran. Kénten? Makanya apakah orang ampunang ngelebihin. Setelah nika wau jagi ngaturang asep, asep pinaka penuntun Betara rauh. Yén ten midep né panjang, Om Ang Dupa Dipastra ya namah pakulun Paduka Betara titiang untab linggih Betara saking asep kukusing dupa wangi utawi pasepan. Yén ané duegan mangku malih nika. Om Murubira Betara Brahma dadi Betara Maka Dewa Arang Ira dadi Betara Wisnu. Puput nika malih tambahane rinasuan sarining dupa ring purwa mangisap sarining kesuma rinasuan sarining dupa ring daksina mangisap sarining menyan. Ke malih nika saha rinasuan saha genta-genti pinaka sabda Betara anabuh ring kayangan pernah ulun amuja turun Betara kasangga dening dupa wangi. Anduut jalan riris alit anyambahaken amerta pangilangan papa petaka. Wau sambung nih wau. Iswara purwa tu dewam geniantu maheswara dewam brahma daksinantu dewam neritiantu ruda dewam pascimantu maka dewa wayabiantu sangkaranca nika. Ampun nika wau aturin pakulun Paduka Betara melinggih Paduka Betara ing tapaan pelinggih daksina linggih pelinggihan Betara. Manusan Paduka Betara ngaturaken sesrik sesuruk pasucian krik keramas kan nika dumun atur. Yanane wikanan dan mau sangketan malih jang jemanem ring siwa griwa cam camani suda cong sandita sang sadia ang argaya dewa puspam samarpayami kung kumara wija. Mulai ampun nika guron-guroné muncul, dueg mangku kénten ngenah nika. Karena iraga ngerti mantra nyak cun hidup niki kénten. Indik ring caru yata segehan, élingang ring Widi Tatwa. Saat Ida Betara dihadirkan, unsur terang dihadirkan, harus diikuti oleh unsur gelap. Kénten. Perbedaannya niki kadang-kadang ring lapangan, yén odalan cén dumunan ayaban, odalné ayaban napi caru puputang dumun. Sané cén dumunan yén kadi driki, jero mangku? Caru. Wénten caru di akhir, wénten. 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 Tidak salah nika. Karena konsepsinya Siwa Buddha nika sedikit berbeda napkala pengayaban. Yén Ida Betara ampun ngadeg dengan konsepsi arca pralingga sampun ngadeg, maka caru niki sifatnya pengundur buta lan penyomia harmonis. Kénten. Yéning jagi ngruak karang yata melaspas, upayakan caru puput dumun. Karena diawali dari pekedas genah. Tapi yéning ngodalin dengan konsepsi kasiwan, pasti puput pengayab ring surya, sor surya, puputang caru. Karena dalam konsepsi caru, puput nika margiang punika pesuaran caru, kulkul, tulud, sampat, ten sapunika mamargi maprasawya nika wénten panglukatan buta. Lukat sira sangkala buta dengan sumurup maring sangkala buta kalika, lukat sira sangkala buta kalika sumurup maring Betari Durga, lukat Betari Durga sumurup maring Betari Uma, lukat Betari Uma sumurup maring Betara Guru. Nika wau raris Anggapati, Brajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Kija bakta nika? Manut ring Kala Tatwa. Kija aba Anggapati, Brajapati, Banaspati, Banaspati Raja, dané jero mangku? Usan nika. Kan ngayabang segehan niki. Anggapati, Brajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Juk buktiang manten nika. Buktiang tu Durga Katarah, buktiang tu Kaliwanja kénten. Berarti dari tatanan kantun rika. Sedangkan dalam satu teritorial wilayah iraga madué paduraksa. Anggapati, Brajapati, Banaspati, Banaspati Raja, mundur kita nyatur désa madadi paduraksa, raksa padu, raksa karang, raksa jiwa permananing manusa. Nika ring Kala Tatwa munggah nika. Mundur kita ring ersania désa ngaja kanginan madadi Guru Raksa utawi Sri Raksa. Mundur kita maring jenian madadi Guru Raksa. Mundur kita maring neritia madadi Rudra Raksa. Mundur kita maring wayabya madadi Kala Raksa, mawinan tunggun karang nika Kala Raksa Durga Manik Maha Kala. Mundur kita maring madyaning désa madadi Durga Raksa. Nika ten basa titiang, nika ring Kala Tatwa wénten. Mawinan jero mangku niki élingang suud nak nyaruin ija abané. Kekuatan ini bukan nundung, tapi mundur ke paduraksa. Pang jaga iraga irika kénten. Konsepsinya berbeda antara di natar pemerajan, di natar rumah, lan ring lebuk. Rumusnya BKD kénten. Bukan Badan Keuangan Daerah ten. Nika B buta, riki kala, rika durga. Buta, kala, durga. Buta bucari, kala bucari, durga bucari, kénten. Kalau segehannya dibuatkan peruntukannya berbeda sapunika. Nika dané jero mangku dadosné élingang puniki. Ring dija raris pralinaning sembah. Wau sampun ngundang Ida Betara tedun ke pralingga pratima parhyangan, antukang mangkin Ida Betara. Duaning sampun manusan Paduka Betara puput angaturaken sarining bakti puja wali, kirang langkung titiang lungsur pangampura rauh Paduka Betara saking purwa mantuk maring purwa, rauh saking genian mantuk maring genian, rauh saking daksina mantuk maring daksina. Yén basa penebel dumun, kairingan dening juru canang, juru pendet, juru songsong, juru dayung, widyadara, widyadari, kénten basa mangku penebel dumun. Kénten. Nika yang benar karena iraga ngrauhang Betara, wénten ngantuang Betara. Yén Ida Ratu Pranda, wénten ngiliatma nedun, wénten ngiliatma munggah kénten. Nika dalam konsepsi mangda dané jero mangku ten ngrauhang Ida Betara, ya puput tidak ada ucapan terima kasih, jeg banggiang Ida Betara. Karena fungsi pralingga dan tapaan nika hanya tempat sementara nika, tidak selamanya nika, cuma genahnya disakralkan mawinan wénten upacara nurun utawi nedun pedatengan sané wau. Nggih, kadi sapunika, waktu sampun, Beli. Nggih. Nggih. Yén pradé rikala pemangku. Nah, coba masih melinggih ring kursi. Oh, nggih, nggih, nggih. Ampura, ampura. Ampura niki pas Bapak Titiang. Nggih. Mangkin sané anggén sepat siku-siku nika pastika ampun loka utawi genah désa, ten sapunika. Banyak sekali serati yang sebenarnya mengistimewakan pemangku, pedalem mangku pang ten nglésé betén, kursi jemaang, antara tatuanya ten mamargi. Karena pertingkahing pemangku pasti rika wénten bajrasana, silasana, padasana, sawasana. Yan gelem lebih baik dari tempat tidur, dados nika sawasana wastané. Yan majujuk padaasana. Kénten. Yan matimpuh yata masila wénten silasana, wénten bajrasana, ten wénten kursisana. Durung panggihin nika. Cuma niki dilegalkan kita karena situasional. Mawinan dengan nika dané pemangku pahami tatuanya, situasinya jangan dilawan. Punapi nika? Karena tatua alah dening pangastuti, tapi tidak boleh dilegalkan semua. Kalau genah ni ampun becik niki kadi niki, krama betén, baanga kursi driki, pemangku ten ngelah logika. Ampunang malih nganggén kursi driki titiang malinggih. Dan tapi kalau dalam situasi sama tuh di bawah pang ada stratanya berbeda, pemangku nika ngagem padaasana, padaasana dumun, san punika wau linggihan raga kénten. Kemangda ten kadi napi-napiné seolah-olah kita tahu, fanatik, nanti klausal nika, napi wastané ayat nika. Kénten, ampunang karena iraga ring agama Hindu wiwéka sané paling tinggi kénten. Nika wénten ring darmaning kauripan nika, pancoran tunggal alah dening pancoran satus, pancoran satus alah dening waduk satunggal, waduk alah dening waduk satus, waduk satus alah dening yadnya ayu satunggal, yadnya satus alah dening putra suputra, putra suputra alah dening Sang Hyang Satya, Satya alah dening Sang Hyang Wiwéka. Niki jenyana wiwéka niki. Agama Hindu nika ten selalu, "Jika kamu mati, kamu dijemput bidadari." Iraga ten kénten. Ten kénten. Mun nyak kénten, bang ya malunna masuk swarga. Mara raga nyanan takonang pang ya mulih kéngkén sajan ada gitu kénten. Jangan mudah percaya dengan nika, mawinan wiwékanya dipakai, wiwéka jenana nika kénten. Nggih, kadi sapunika, wénten nggih. Sampunang panjang-panjang nggih. Mangda kantun nugak niki kénten. Yang niki kan undangan malih titiang kénten. Cek. Ampura, Om Swastiastu. Puniki menawi wénten jero mangku titiang sané pateh pepineh sareng titiang. Langsung wénten. Nggih. Ritatkala semeton iraga nangkil ka pedarman. Nggih. Rombongan. Naler raris kasarengin olih silih sinunggil mangku. Nggih. Petakénan dados mangku sané nyarengin punika ngamargiang parikrama ring pedarman. Nggih. Duaning niki naenin titiang, "Beli Gedé, Beli Gedé sing ngajak mangku. Niki tiang kal mawarih dumun." Ah, kénten mangku dué. Wah, wah, purun kénten. Nggih. Nah, niki mangda Nggih. wénten. Nggih. Sampun kénten, ritatkala yén dados, napika wénten puja utawi mantra secara khusus. Nggih. Duaning semeton titiang, jero mangku naler menawi ritatkala wénten puja wali ring paibon, ring kawitan, ring merajan. Mangkin mapuyung ka surya pun kénten ring kawitan. Nah, ritatkala ring kawitan, akéhan piragi titiang, so utawi mantrana, Om Brahma Wisnu Iswara Dewa Jiwa, nggih, dan lain sebagainya. Niki calon mangku ampun niki. Nggih. Oh, nggih, kandidat. Oh, ampun mangku. Pantes niki ampun. Kandidat. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nika ngoten. Nggih, nggih. Suksma. Dané pemangku semeton sareng sami, yén ring pedarman kawitan dué nika kan duéné ratu sareng sami. Jika berani melakukan sebuah kewajiban karena sense of belonging, rasa memiliki. Rasa memiliki muncul karena ada sense of participation, gitu. Pernah berpartisipasi. Untuk karya ten nyakup pang lima napi ten ka pedarman, da ja ngaturang punia nika dumun. Tan niki ten, karena kalau untuk grafik, nah niki wénten semeton Tabanan, Badung dan lain sebagainya. Dumun niki titiang cerita, sedurung, napi wastané, organisasi Kabupaten Badung tergantikan, dumun kantun saking Jawi sané dados ketua, Pak Solo wastané nika. Ah, niki ragané, nah, nika. Nika Badung berada di posisi tertinggi untuk punia dan kelengkapan lain sebagainya. Setelah berganti nika, kemudian ada pemimpin dari Tabanan, dari delapan penjuru, I Beli Nawa. Nah, Tabanan berada di posisi paling tinggi. Mawinan saat Tabanan merintah, Jero Gedé rauh ke Tabanan siaga gitu. Karena jakti Tabanan tidak hanya omong, tetapi pelaksanaannya jakti. Punia pertama ngranjing saking Tabanan, terbesar dari Tabanan. Semeton semangatnya dari Tabanan. Niki direkam niki pasti akan didengar oleh kabupaten lain dan catatan ring pedarman kantun wénten nika. Kalau Klungkung, Bangli tiang ten purun, napi mawinan jumlah KK-nya kidik. Orang Jawi sami ngranjing ke Bangli. Ketuanya manten saking Semarang. Nggih. Mawinan kalau Semarang dengan Solo jadi satu, bahaya nika, bahaya. Nggih. Yéning dané semeton sareng sami nuju ke pedarman, yéning hanya ngaturang sembah pangubakti alit, menurut titiang dados. Napi mawinan dados? Karena kita masemeton. Tapi yéning nangkilan mapenauran, pang ten nyanan dados kaping kalih kaping tigan, hati-hati kidik kénten. Nyanan pang ten rika nyanan, "Wih, nak sing mangkun nih koné ngayabang," kénten. Pang ten tiang dados iwang niki, wah, nak Jero Gedé maang ngaturang buktiné raga kepinduan nih, nah, tiang iwang nah. Kénten. Tapi kalau pas karya kadi puja wali daweg niki tidak mungkin beli-belian titiang sareng bapak titiangé mresidang menghandle semeton. Perlu semeton saking tios. Munggah nglénéng pun ndak masalah karena nika duwé. Pang ten niki dados permasalahan, iraga ngaku menyama, sama, artinya patuh, né ngenah jak né sing ngenah nika patuh. Yén tiang ngelah ilmu dadi anggén, durus anggén. Semetoné madué pengetahuan, titiang nunas, naler titiang nunas. Dengan batasan yang beretika. Kénten. Nah, raris, punapi indik puja kawitan. Nah, niki, titiang ring kampus nika 2 semester tentang puja kawitan. Kita sangat fanatik dengan penyebutan bahasa kemudian didengar, kénten. Nenin miragi dwi genre astawa. Nika. Nika sangat diidentikkan dengan Ida Sugra, Ida Betara Sakti wau rauh. Padahal ring Catur Weda, dwi genre astawa nika adalah untuk kawitan yang sampun mapragayan dwija utawi sulinggih. Sampunang fanatik dengan nika, kénten. Om Brahmana Brahma Murtinem Brahma Siwa Murti Wiryam Siwa Sada Siwa Mertem Siwa Loka Pratistanem Brahma Prajadipam Lokam Dwi Jendra Baskara Mertem nika puja kawitan nika. Cuma seolah-olah nika menjadi milik bagi Ida Betara Dwi Jendra. Sama dengan Om Guru Dewa Guru Rupam Guru Madya Guru Purwam Guru Pantaram Dewam Sri Guru Pratistanam. Nyambung nika. Brahma Wisnu Iswara Dewam Jiwatmanam Trilokanam Sarwa Jagat Pratistanam Suda Klesa Winasanam Guru Paduka Dipataya Namah Swaha. Niki bedanya puja guru dengan yang lain. Mawinan kalau mau membuat puja guru sendiri, belum tiang temukan satuan tafsirnya. Ampunang jadi bendesa paling pangelah, paling luwung, pang dadi pangastawa paling bendesa, akhirnya jadi bendesa paling. Jadi orin ngaé koné niki ada kéné Jero Gedé, kita harus buat puja kawitan sendiri. Tiang bilang, "Anda lahiran dari mana?" Kalau memang dadi, dadi, tapi bahasané raga anggén. Aduh, Betara Kawitan sané malinggih ring rong tiga. Karena tawangan wadah mémé bapané boleh buat. Tapi saat sesuatu yang sudah amor ring acintya diskalakan ngatma wedana, seharusnya namanya tidak disebut lagi, kénten. Mawinan ten dados nyebut, nah, coba dumun kan ten bangeng orang. Yang dewata anu, dadong dauh, dadong dangin, gitu. Tidak boleh lagi menyebut nama karena ampun kuna abiseka, sudah diganti namanya. Kénten. Titiang ten maksud mangda dibuat narasumber Jero Gedé, Ang Lurah, bendesa, ten fanatik titiang. Dibuat pun I Putu Artayasa ndak masalah. Doktor I Putu Artayasa suksema ndak masalah nika. Karena nama esensi kita drika, tapi di saat diundang sebagai Jero Gedé, Ang Lurah, bendesa, berarti titiang hadir selaku semeton. Kénten. Beda nika kalau Doktor I Putu Artayasa berarti tiang diundang selaku narasumber resmi, wénten NPWP, malih bos tiang nanda tangan amplop. Pun tawang tiang dayané. Jero Gedé, Ang Lurah, bendesa anggon sing be nyuang amplop sing juari. Dan memang kadi sapunika, titiang jangankan untuk ring pasemetonan, ring kubu Kabupaten Karangasem nika tiang dipakai narasumber tetap karena tidak pernah mengambil seluruhnya. Walaupun nganggén NPWP drika kénten. Memang tidak. Yén tiang polih galah, senengnya kadi sapuniki. Kita jadi kenal, dari tidak kenal menjadi kenal, yang sudah kenal menjadi lebih kenal kénten. Dan mangkin nika program doktoral ring Unhi dan ring universitas sané tiosan banyak sekali ngambil niki. Baik nika Usada, Brahma Widya, kemudian kepemangkuan kénten. Cuma kadang-kadang kan kalau anak kita mau kuliah di jurusan Usada, kesiab iraga nika. Kan dadi balianing kénten. Kénten nika yang kadang-kadang nggih nika Jero Mangku. Jadi untuk pangastawa ring kawitan durus sesuaikan dengan literasi yang sudah ada. Jangan membuat-buat sendiri. Kalau membuat, puja sa anggén. Puja sa anggén. Amun panca pandita puja midep durus, boleh nika. Tapi linggihnya mangda becik, yan Ida sulinggih pastika de kuturan senapati pradah guru dewa nama-nama, karena Ida mapragian Siwa. Yan iraga pasti nguntap Ida Betara Empu Gana, Ida Betara Empu Semeru kénten. Ten dados nebah nika. Gananca de kuturan nika karena Ida maraga Siwa, jangan nika kénten. Mangda becik nika, nah nika tidak menjadi sangat penting. Yang lebih penting adalah sané madué yadnya nika ngerti karaba ija iraga. Kaping ungkur niki mumpung wénten Tu Aji riki titiang élingang. Bendésa Manik Mas nika tidak adué surya, harus di Surya Mas, nah ada nika. Hanya kefanatikan muncul, oh, yan raga Brahmana Mas, ulehang pang, yan iraga Bendésa Manik Mas, ulehang yang ke Brahmana Mas. Yan ada. Amun sing yata Kemenuh, yata Keniten, yata Manuaba, ruruh. Yang jelas kita sudah tahu syarat untuk menyupir kendaraan adalah memiliki SIM dan mengerti dengan jalur terdekat. Ampunang jalur yang dekat dengan kuburan. Tabrakné raga kadi ring Bangli nika kénten. Mawinan siapapun dados pendak, cingakin Ida. Darma ten, namun ampun dengkak-dengkik, yata nampek pedanda, yata resi, empu, dukuh sampunang. Karena nika pang ten cida nyanan yadnyan iraga ulian dengkak-dengkik kénten. Kaping ungkur dané pemangku wénten cerita Begawan Sudamala. Ten dados iraga pertingkahing pemangku, kemudian nuut-nuutang anak lén tanpa dasar Sang Hyang Aji. Élingang nika. Wénten cerita Begawan Sudamala dumun, Ida Begawan Sudamala jagi ngaturang yadnya Aswamedha irika ring Resikes wastané ring India. San punika Ida raris manggihin wénten miong akéh pisan, miong selem niki. Uwegen niki. Bébé sami amah ring miong selem. Nikaina ring Ida Begawan Sudamala, cening, cening. Juk jani miong selem to. Da nyen matiang sing dadi imsa karma wiréh iraga nu mayadnya. Melahang nyan to nekepin, pang sing nglikadin di betén pawedané nyan pejang. Janga mapuja Ida, akhirnya pemangkuné rauh nika nyingakin. Oh, yan makarya gedé harus ngejuk miong selem tekepin betén pawedané. Nika akhirnya turun temurun dibawa menjadi setiap nak mayadnya paling ngalih miong selem. Kehampunang kadi sapunika. Wau dané pemangku, wau nika ngagem genta, ané tiosan panggih tek tek ting, tek tek ting, tek tawang tujuan. Ampun nika tuut-tuutné lebih baik baca literasinya dumun wau. Amun ten arga patra genta wajib nika kara sada siwastem nika pateh karena raga ngagem nika. Kara nika artinya tangan. Nah nika, menawi beli nawa perlu waktu khusus untuk praktek nika, kénten tidak usah diundang doktornya, jero gedénya manten undang. Jadi tidak perlu bayaran, kénten nggih. Nika semeton sareng sami. Semeton sareng sami duaning niki sampun galah. Malih bos-bos, akéh titiang matur-atur né wau. Niki kanan kiri wénten tong sampah. Malih bos yéning mantuk, nénten manut ring arsa drika genahang, sampunang baktana mantuk. Sané dados bakta mantuk, ngiring bakta mantuk, kénten. Tanggal 18 titiang wénten ring Pupuan nggih, Beli Mangku, titiang wénten ring Pupuan nggih, jam 10 sampun irika nggih. Menawi jam 5 titiang mamargi, utawi jam 5.30 ke ring Pupuan. Yan mangkin telasang titiang riki ring Pupuan, napi baosang titiang. Nggih. Titiang sineb dumun malih bos mati. Nggih. Sapunika, dané panglingsir sareng sami lanang istri agung alit, titiang lungsur geng pangampura akéh titiang matur, pastika titiang akéh iwang titiangé, druénang antuk kekirangan titiang semeton saler sané druénang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Semua.